Naibagal daw, kanito amin kakamsat. Tataman kat adalan tiyo, ti may isa nagbasaran, nagiti namati, no niya tirumbeng nga patyenda, nga rinumar idi 1563 AD, ti makunada Heidelberg Catechism. Kaya trugyan tiyo ti introduction, ti question number 1 and then number 2, ti dito. No, ang nga rinumar dito nga Heidelberg Catechism, nga po manipod 1517, iti October 31, nga nang Rubit Reformation, ruginin, di patyan, di Kristiyano, kat medyo lumablabo, nga ako na tayo, mayad adayo, and then, gapu tayat ni Frederick III, iti Palatinate, iti Germany, nga ako na nga rumar ko mga dati mang adalen talaga, manual, dagiti nga namati, o dagiti pa pastors, dagiti manusuro iti universities, no niya tirumbeng nga patyenda. And then, iti panangibagana, or timulong iti daytoy, kat ni Zacharias Ursinus, nga may isang professor iti Heidelberg University, and then ni Caspar Olivianus, nga may isang preacher, tapno iti kasama maramid daytoy. And then, daytoy kat dakal tinaitulong na, kadagiti Reformed churches, iti Christianity, iti daytang agundaway, karkarok kadagiti panangay ayos da, no anya tirumbeng dapat yan. Kaya namnamaik, habang iti panagadal tayo iti daytoy, matulungan da tayo, nga mga muno anya mitirumbeng nga patyen tayo, dapat nga da kanya tayo, daytoy nga panagbiag tayo, or panagserbi tayo kani Hesus Kristo, o kani Apo Diyos. And then, ngarad, itayo, dalen, daytoy nga mostly na ikarga ito kat daytoy yung kat modern English version. So, dati old nga English na medyo narigat kaminan. So, medyo simplified na ito yan. And then, mostly verses tayo, nga usarin kat CSB version, Ilocano, nga usarin tayo, tapno maawatan tayo. And then, correct, patyen tayo, nga datayo nga namati. So, iti question number 1, kat kunan, what is your only comfort in life and in death? Anya ba ti mang comfort kanya tiyo, iti biag na biag tiyo, iti dayto nga biag ken iti ipapatay. And then dasungbat na. That I, with the body and soul, both in life and in death, I am not my own, but belong to my faithful Savior, Jesus Christ, who with his precious blood has fully satisfied for all my sins and redeemed me from all the power of the devil, and so perseveres me that without the will of my Father in heaven, not a hair can fall from my hand. Indeed, that all the things that must work together for my salvation. Wherefore, by his Holy Spirit, he also assures me for eternal life, and makes me heartily willing and ready from now on to live unto him. So, dalen tayo, dito yung sumbat. And actually, dito yung Heidelberg Catechism, ada iti 129 nga saludsod, and iti 52 nga Lord's Days. Naman ko na. So, tiyo mo na, what is what is your only comfort in life and in death? That I, with the body and soul, both in life and in death. And then, dalan tayo, the Romans chapter 14, verse 7 and 8. If we live, we live for the Lord. And if we die for the Lord. Therefore, whether we live or die, we belong to the Lord. Christ died and returned to life for this, that he might be Lord over both the dead and the living. Awang kadatayo ti agbyag amay paay iti bagi na laeng. Awan met kadatayo ti matay amay paay iti bagi na laeng. No agbyag tayo amay paay iti apo. Ket no matay tayo amay paay iti apo. Ngarod agbyag tay man wenno matay tayo kukwa na tayo ti apo. So no kitan tayo laeng, di aking kukwan iti tao ket ni Apo Dios or ti Apo ni Hesus Kristo. Neither nabiyag man mamatay, whether we live or die, we belong to the Lord. Masapul nga maawatan tayo diay. Nga ti aking kukwa kanya tiyon ket ni Apo Dios. Ampay nga kasiyay. Kasi itutuloy na, I'm not my own. And then,
ti verse, iti 1 Corinthians 6 verse 19. Don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God? You are not your own. Diyo kadi amo at ibagi ket templo ti Espiritu Santo. Diyo kadi amo nga agtaeng kada kayo daytoy nga Espiritu nga inted ti Dios. Saan yo ako kwat ti bagiyo no di ket kukwa ti Dios. So asin na ken kukwa iti bagay tayo ni Apo Dios. No ampay nga kukwa ni Apo Dios. But belong to my faithful tinapudno mapagtalkan ti aking kukwa nga ti mangisalakan ani Hesus Kristo, Savior Jesus Christ. 1 Corinthians 3 verse 26. And you belong to Christ, and Christ belong to you. Kukwa na kayo ni Kristo, ket ni Kristo kukwa ti Dios. Sino aking kukwa? Ni Hesus Kristo. Apay ako kukwa ni Hesus Kristo? Kasi itituloy na, who with His precious blood, gapo itidara na, 1 Peter chapter 1 verse 18 and then 19, for you know that you were redeemed from your empty way of life inherited from your fathers. Iti nga ako na tayo nga naman nagbasol tayo, nga natawid tayo. Babaen with perishable things, not with perishable things, saan nga gapu kadagiti madadael nga banag kas iti silver or gold, but with the precious blood of Christ. Ngem gapu iti napateg nga dara ni Hesus Kristo. Like that of an unblemished and spotless lamb. Kasla, itigi awan talaga timulid na awan iti baso na awan dadael na nga karnero. So ni Hesus Kristo, kukwan na tayo kani Apo Diyos, gapu ididara ni Hesus Kristo. Saan tayo nga kukwan di? Bagi tayo. Kasi at dati aking kukwan ni Apo Diyos. Has fully satisfied for all my sins. Nga nang kompleto, iti panakaislakan tayo ng bayad talaga, iti basol tayo, amin. Nukatan tayo, 1 Peter, nagatras. 1 John chapter 2, verse 2. He himself is the atoning sacrifice for sins, and not only for ours, but also for those of whole word. Ni Kristo met laeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo, ket saan laeng adagiti basol tayo no di ket paiket dagiti basol ti amin tattao. So ni Hesus Kristo ti gumapo nga mapakawan ti basol tayo. Nga isuna laeng ti gimapo nga mapakawan ti basol tayo. Amin iti basol tayo. And redeemed me from all the power of the devil. No kandan tayo 1 John chapter 3 verse 8. The one who commits sin is of the devil. For the devil has sinned from the beginning. The Son of God was revealed for this purpose, to destroy the devil's work. Ngem kadwa ti Diablo, ti saan nga sumardeng nga agbasol. Siyempre, amo tayo, madadael naman. Tanagbasol ti Diablo, manipod pa'y idipunganay, dayti ti gapuna, nga imay ti anak ti Diyos, tapno dadaelen na, dagiti aramid ti Diablo. So, no kitan tayo ni Hesus Kristo, tigima po nga madadael ti aramid ti Diablo, diyan panang kontrol na, nga kanya tiyong agbasol. Mapanagbasol tayo. And then, manipod pa itireta, and so perseveres me. No kitan tayo, John chapter 6, verse 39. This is the will of Him who sent me, that I should lose none of those has given me, but should raise them up on the last day. Ket pagayatan tinangibaon kanyak ti Diyos Ama, nga awan ti mapukaw ku uray maysa, kadagiti amin nga inted na kanyak, no di ket pagungarek tu amin ida, intun maudi nga aldaw. No kitan tayo, nga ti inaramid ni Hesus Kristo, ket isuna mismo ng bayad iti basol tayo, kusa isuna nga imay, nga napudno, nga mangisalakan kanya tayo, tapno kukwan na tayo tagnanayon, imay isuna ng bayad, iti basol tayo, gapo iti dara na, napateg nga dara na, and then winayawayaan na tayo iti panakabalin ti Diablo, and then ti may katalo, isigurado na ti panakaisalakan tayo. Kas ano pa yung masigurado tayo diay, nga panakaisalakan, that without the will of my Father in heaven, not a hair can fall from my hand. Luke chapter 21 verse 17 to 18. You will be hated by everyone because of me.
but not a hair of your head will be lost. Gurain na kayo dagiti amin tattao gapo kanyak ni Hesus Kristo mismo mga ibagbaga. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti ulo. So no kay tantayo, awan ti mapukaw kan ni Hesus Kristo di salakan na. Uray pa'y nubuok saan? Uray pa nun niya ti maaramin. Ket no kitantayo sigurado diay. Ngaron, gapo iti nga panakasigurado kunana indeed that all the things must work together for my salvation. Romans chapter 8 verse 28, we know that all things work together for the good of those who love God, who are called according to His purpose. Ammo tayo akadagiti amin abanag agtrabaho ti Dios para iti pagimbagan akadwa na dagiti akat kenkwana. Isuda nga inayaban nakas may nurot iti panggep na. Iti purpose ni Apo Dios nga mang-redeem mangisalakan iti sang katauan kadagiti tattao na pinili na tattao na. No kitan tayo imay ni Hesus Kristo ng karo iti basol tayo iti krus Kalbaryo. And then gaputing karo na yan napateg nga dara na. And then inabak na pa iti trabaho ti kabusor tapno awan ti kabailan ti kabusor kanya tayo. And then isigurado na pa iti panakaisalakan tayo. And then tuloy nga agtrabaho ni Apo Dios tapno mai-assured ti panakaisalakan tayo para iti panggep talaga ni Apo Dios. Anya nga nagmayat. Anya pa sino pa iti saan nga makomfort iti biyag na. Nga ure ko na tayo datayon kat adate kayong kukwa kanya. Mang sigurado ti panakaisalakan ko. Dito nga introduction iti dito nga katekisim ket nagmayat launay. Talagang mang comfort kanya tayo. Nga anya pa iti gumaputap no saan tayo nga adalin nga nalaing. Ti kinasasino ni Apo Dios nga mangisalakan kanya tayo. Aman Nga tuloy na. Wherefore, by His Holy Spirit, He also assures me of eternal life. For 2 Corinthians 1:21 and 22. Now it is God who strengthens us together with you in Christ, and who has anointed us. He has also put His seal on us and given us the Spirit in our hearts as a down payment ti Diyos. Ti mamagkay kaysa kada tayo kani Kristo. Ti Diyos metlaeng tinangpili kada kami. Isu tinangikabil iti marka kada akukwa na kami ken isu tinangted iti Espiritu Santo iti puso mi akas talged iti amin nga impaay na kada kami. So, timang sigurado, talget kanya tayo, nga talaga nga makomfort tayo, ket inted na pa iti Holy Spirit nga agtaeng kada tayo. Anya nga nagmayat, nagimbag talaga ni Apo Dios. And then, ituloy na, and makes me heartily willing and ready from now on to live unto Him. No, kaitan tayo. Nagmayat. Romans chapter 8 verse 1, therefore, there is now no condemnation for those in Christ Jesus. Ngarod, saan ang masentensyaan, ang madusa, dagiti agbibiyag kani Kristo. Kasi, no kaitan tayo di hulong nga sumbat, datayon agpaay kani Apo Dios. Timangted talaga iti comfort, the only comfort iti dayti nga biyag tayo ken iti papatay. Na biyag tayo manweno natay, ket awan sa bali. No di ti panangisalakan ni Hesus Kristo kanya tayo. Nga isu namang sigurado, isu na ng bayad, kanya tayo iti basol tayo. Gapo iti dapateg adara na, isu na ti nangabak iti trabaho ti basur, mang sigurado kanya tayo iti panakaisalakan tayo nga awan ti uray may nga mapukaw, and then impaay na ti panakaisigurado babaen ti Holy Spirit, and then ti panagtrabaho na ti biag tunggal may sa kanya tayo. Ni Hesus Kristo laeng tayan ti comfort iti daytoy nga life and death to you. Ulitin tayo nga basahin ti sumbat. What is your only comfort in life and in death? That I, with the body and soul, both in life and in death, I am not my own, but belong to my faithful Savior, Jesus Christ, who with His precious blood has fully satisfied for all my sins and redeemed me from all the power of the devil, and so perseveres me that without the will of my Father in heaven, not a hair can fall from my head. Indeed,
that all things must work together for my salvation. Wherefore, by his Holy Spirit, he also assures me of eternal life, and makes me heartily willing and ready from now on to live unto him. So, ready to yun. Agbiag to yung may paayad dapat kani Hesus Kristo. Ti may kadwa nga saludsod. Number 2 nga question ko na. How many things are necessary for you to know that in this comfort you may live and die happily? Mano ba nga banag ti dapat ammo tayo? Necessary kasapulan launay nga ammo tayo. Tapno iti kasta that in this comfort diti daytoy nga kuna tayo nga adan tayo iti talged agbiag tayo and then iti patay biag man nabiyag tayo man matay ket adan tayo iti ragsak. And then daytoy sungbat na. Iti question number 2. How many things are necessary for you to know that in this comfort you may live and die happily? 3 things. First, the greatness of my sin and misery. Number 1, ti kinalaus unay nga nagbasol ko. Kan awan namnama, awan maay na abiyag. Second, how I am redeemed from all my sins and misery. Nga panaka-redeem tayo, salakan tayo, manipod ti basol, ken ito yung awan namnama na abiyag, ito awan serserbi na abiyag, madadael condemnation na abiyag. Third, how I am to be thankful to God for such redemption. 3 things. Anya ba diya nga 3 things? Iti verse 2, Luke chapter 24, verse 46 to verse 7. He also said to them, ni Hesus Kristo, this is what is written. The Messiah would suffer and rise from the dead the 3rd day, and repentance for forgiveness of sins would be proclaimed in his name to all the nations beginning at Jerusalem. No, kitan tayo, number 1, may nakakala nagbasol tayo nga tao. Second, nga dapat amo tayo, nga adda ti Messiah, mangisalakan, nga isuna ti nagrigat, nangakaro ti basol tayo, iji krus Kalbaryo, na itabon, natay, na itabon, nagungar, manipod ko iti patay, ket, isuna ti gumapo, may katalyo, nga addaan tayo iti panakapakawan iti basol. Dahiti ti naisurat, iji Ilocano, masapul nga agsagaba ti Kristo, ket agungar iti may katlo nga aldaw, itinagan na, may kasabanto kadagiti amin a nasyon, manipod Jerusalem, ti mensahe may papan, iti panagbabawi, ken panakapakawan, dagiti basbason. Nga maawatan tayo datayo si babason, maawatan tayo nga da Mesaya nga mga silakan kanya tayo, di talo nga banag nga dapat nga amuen tayo. And then, addaan tayo iti panakapakawan, gapo kani Hesus Kristo. Iti dapat nga amo tayo, tapno iti kasta, daytoy nga biag tayo, addaan tayo iti comfort, agbiag tayo, nga dan ti ragsak, matay tayo nga adaan iti ragsak metlaeng. First, the greatness of my sin and misery. Ti kinalaus unay, nga kinaman nagbasol ko, kan awan sarsarmin. Panutin tayo, introduction pa lang dito. And then mataratar tayo dito as a whole. To iti dito nga Heidelberg Catechism. So, number 1, ti daytoy kinaman nagbasol tayo. Ano nga verse? John chapter 9, verse 41. If you were blind, Jesus told them, you wouldn't have sin. But now that you say you see, your sin remains. Kasi daytoy dagiti Pharisees, kuna na, nubulsek kayo, awang kumati, pakabasulan nyo. Insungbat ni Jesus, ngem kaputa ko na yumet, makakita kayo, kayat na asawen, nga addalata basulyo. Kasi ti bagada i-just justify dagiti Hudyo ti sarili na nga awan ti basol na. Ngem uray pa no i-justify ti sarili tayo kas kadaadan kaniim. Nga ibaga tayo awan basol ko. Nasaya ata. Diakit ti timang paneknek as ibabasol tayo. Nga naisina tayo kani Apo Dios. Kasi self di nga righteousness. Ngem awan ti daduma nga mangpalinteg kanya tayo no di ni Hesus Kristo laeng. Maawatan tayo. Nga tayo ket si babasol, awang pulos ti makaya tayo, maaramid tayo.
tapno maisalakan tiyo ti sarili tiyo. Gapo tanu addaman bilang aramiden tiyo, mas ikarkaro tiyo ti agbasol. Itituloy na, second nga dapat amo tiyo, how I am redeemed from all my sins and misery. Nukas ano tayo nga isalakan, manipod ka rin yung basol, ken iti kinaawan namnaman na nga biyag tiyo, o kinaman nagbasol, nga biyag tiyo. Ti verse tayo, John 17 verse 3, this is eternal life. Dahito iti biyag nga agnanayon. Isu daytoy, that they may know you, the only true God the Father, and the one you have sent, Jesus Christ. Dahito iti biyag nga agnanayon. Ti panakaamam mo dagiti tattao ken ka, asikati ka kaisuna apudno a Dios, ken ti panakaamam mo da kani Hesus Kristo nga imbaon mo. Ti panangamam mo tiyo kani Apo Dios, nga ti talo persona, Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo, ni Hesus Kristo ti imbaon na. Ije tiyo nga ikita, nga nuan niya tiyo nga talaga. And then maawatan tiyo, ti panang kasapulan tiyo kani Hesus Kristo, nga mangisalakan kanya tiyo. Isu na ti kusa nga nang ibaon kani Hesus Kristo, tapno isalakan na tiyo. Saan tiyo nga nag-request? Tapno ibaon ni Apo Dios ni Hesus Kristo. Isu na mismo ng aramid, ni Apo Dios mismo ng aramid, tapno ikanda tiyo laing itibiyag, nga agnanayon, kasi awan, pulos ti maaramidan tiyo, datayo kat si babasol, ngem maawatan tiyo nga at dati kasta unay, nalaus unay nga mangisalakan, makabael, ken mang sigurado, nga mangisalakan kanya tiyo, mangted kada tiyo itibiyag nga agnanayon, nga ni Hesus Kristo. Ngaron, no ammo tiyo, nga datayo kat si babasol, ammo tiyo nga dati nang mangisalakan kanya tiyo, nga ni Hesus Kristo, iti may katalo nga amuen tayo. Third, how I am to be thankful to God for such redemption. Kasano tayong agrespan kani Apo Dios. Iti panangisalakan nga impain niya po tayong Hesus Kristo. Dito iti verse na, Ephesians chapter 5 verse 8 to 11. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of light. Adda ka idi itisitnget. Ngem gapo, tanagbalin kayo tattao ti Apo. Adda kayon itilawag. Isut gapo na amasapol nga agbyag kayo akas tattao anarwam. Nga agtaeng iti lawag. Dati nga adda tayo itisitnget. Ngem ni Hesus Kristo, tinang redeem kanya tayo tapno ipanda tayo itilawag. Ngarod, iruam tayo nga agbyag itilawag. Saanin nga agsublimanin iti ayan kititi darkness. Iti irespond tayo, iti inaramit ni Apo Dios, kanya tayo, agbyag tayo, nga narwam iti, live as children of light. For the fruit of light consists of all goodness, righteousness, and truth. Tatilawag, mangyeg iti nawadwad abunga, iti ti amin akita ti kinaimbag, kinalinteg, ken kinapudno. So, ti ibunga na diay, kanya tayo, nga goodness, righteousness, and truth. Ti iruwan na kanya tayo. Diyan ti istal tayo, nga agbyag, nga imbag tayo, kinaimbag, kinalinteg, ken kinapudno. Verse 10, testing that is pleasing to the Lord. Biruken yu, no anya ti pakaragsakan ti Apo, no daddo makit-dikit, anya ti pakaragsakan ti Apo, nag-base na iti sarili da. Saan nga kasya? Ag-base tayo no anya ti standard ni Apo Dios, no anya ti pakaragayatan talaga ni Apo Dios, jeti sapulan tayo. Don't participate in the fruitless work of the darkness, but instead expose them. Adaywan nyo dagiti tattao nga agaramid kadigiti awan serserbi na abanag, nga agtaod iti sipnget, ibutaktak yuket di ida. So, anya di biyag, anya tayo nga agrespan. Agbiag tayo iti naimbag, kinalinteg, holiness, nga makuna, iti kinapudno, kani Apo Dios, and then, iti daytoy pay, iti hul, nga adda tayo kunata iti lawag ni Apo Dios, ket agaramid tayo, iti naimbag, nga pakaragsakan ni Apo Dios, ti makayayo ka ni Apo Dios, adaywan tayo, dagiti tattaong agaramid, iti saan nga sayat, awan sersarbina. Maipakita dapat, tinagsinaan tayo, iti sipnget, ken iti lawag. No adda tayo iti lawag,
agbyag tayo nga dapat nga da iti lawag. So, dahito ilaing timay ko na. Iti question number 2. No, kas ano tayo, how many things are necessary to know nga dapat amo tayo that in this comfort you may live and die happily. Dahito'y nga ako na tayo, nga dan tayo itinamnama, comfort, dahito yung biyag, ket agbyag tayo, and then matay tayo, nga dan tayo itiragsak. First, nga mo tayo, ket da tayo ket si babasol, awan pulos tayo marami dan tayo. Ngayon parabor ni Apo Diyos, ngayon ikanda tayo itibiyag nga agnanayon, iso na tinang redeem kanya tayo, manipod iti basol, nang isalakan kanya tayo, manipod iti panakadadael condemnation. Ken iti may katlo, tapno enjoyan tayo, agbyag tayo, thankful tayo kani Apo Diyos, iti tayo nga redemption, agbyag tayo, nga adda tayo iti lawag, talaga ni Apo Diyos. Naimbag ni Apo Diyos, kanya tayo. Iti tayo nga duwa nga saludsod, namnamaek, nga dati may tulong na, biyag tong kalmay sa kanya tayo. And then tuloy tayo pa'y, nga agadal, iti nga Heidelberg Catechism, iti doktrinan ti Christianity.